Boya no tuba kuthwatanite na batu kiri mubango yo kugukia. Ni ntuku ya Jumaine na rukiro rwari, tukethira tukimurika mwerekera yo siasa cia Meru. Ni nyuma ya MCA 60 kwithira baikira kirore rwaria rurweru rwa kwingata ngavana Kawira kuma itine kiawe. Itumi barua ngavana na aremi ni kweana mwerekera yo Meru na kinya ati uti atongeria bangi. Untu buria ndi butumite kinya abunge ba Meru ario seneta bakethira bakiuga, na kinya waziri Mithika Linturi bakiuga no mwanka bethire bakiona Meru ni ucokia itio kiao na kinya nkuma iyo, nontu mwanka thaa ii Meru itio kiria irari akio ni kithirite gikiura kabisa. Rukiro rwari ndi na mwandiki wa kiama kia NOPEU ni Franklin Karuti Junior, tukethira tukimurika imbi bio biongwa Ameru beterete kuma thaa ii. MCAs bakurikia wikira kirore. Political parties bakurutwa wati mbaru bo kiri ngavana Kawira. What next? Imbi biongwa Mumeru eterete. Rania na batu kulukura 40188, namba yetu ya SMS, turi live kiri Facebook, turi live kiri YouTube, na nkethira nkithoma ntumiri cia goro tugwita na mbere na mubango uyu. Karibu sana Bwana Frank. Thank you, Bwana Mutembei. Nashukuru. Karibu. Now, amambiririe ntuku yoro buri NOPEU party, indira bonde bwina Mheshimiwa Mpuru Aburi. MCA benu nyabo ibarekire kirore bauga, it's about time governor uria wikuo acianire. Now that MCAs 60 mwanka thaa ii barikitie gwikira kirore, imbi Ameru bawetera kuma au? Bwega Bwana Martin, mbere ka nkethie Mumeru wenthe warari, na kuma mbere kabisa, batwi tukari ya party kana kiama kia NOPEU, our party leader nethiritwe ai muwati mbaru umunene wa Madam Governor, na amurwira ende ino meetings iria cionthe athithitie, eta akiuga ngavana ni mama, na kinya iita ria kuringa kura, agent bonthe ba NOPEU bara bari Tigania East and some other areas na aria twari na candidate, barungamirite kura cia mama ni ngavana. Kwou mwanka au bamwete mbaru piu. Ngakwa kinya antu kiama kia NOPEU, party leader ethirwa atina imani na bura Madam Governor akwithirwa akiikia county ii yetu ya Meru, na ibo nontu batwi tukari ya party ya NOPEU, tura withdrawire support yetu yonthe kuma kiri MCA bara barethairwa baitania na Madam Governor, na bara barari beu kuma ki praise team ewe yo mukatha, ibethiritwe nandi baki withdraw their support, na bauga bakathithia untu buria bwatuma Mumiru ethirwe ena thiri, na buria bwatuma county yetu ya Meru itikethirwa iikirithua nthao na kumeneka na kumenerua ni antu bara bangi. Mwerekera yuyu wa MCs, I understand MCs iaga bati Meru. Untu bubu bwa take how long? MCAs bai Meru. Ti bonthe bati Meru. MCAs ibethirite bai na trips cia gwita ntere mwanya mwanya ndene ya East Africa, na tika baturite bonthe the whole team ya antu 69. Bareta a group of seven, or a group of four, na by 7th of maybe next month, bakethirwa bathiritie trip cio iria babatere kwithirwa bai nacio. So, I think the process will start as soon as possible. Any time from now. Anytime. Yes. Now, kukari uu menya kinya gavana ina maso ciawe cia kumanuva. What if rwari ruu ruonthe amwe na wikira kirore na mbi, bukaibua MCs bonthe, baucoka rutere rwa mama? Anything can happen in politics. Ati kuthega bwana. Mbere, you see, ya ti mantu ya mwekuru na mukuru bai na ndwa. Gutwika nandi any time mwekuru no acoke mucii kwawe, kana mukuru no bawatanire, akuru ba ntura no be babawatanithia. This is not, ti quarrel in between a family. This is all about Meru. It's not even about MCAs. It is about Mumiru burakua. Maybe we utaitanga uthiurunkanga, uni nkuthiurunkanga Miru ii, ngwita Mitungu, ngwia Ruiri, ngwita Ntugi, Ngwia Tigania Muthara, ngwita Kigucwa, ngwita Mikinduri, ngwia Kambene, ngwita ita. Lakini ukia kwigua bura Ameru bakwira MCAs, ini ngu put that question. Babu niwe bwitikirie MCA wenu ete aringe kura? Twebeli thina iri Meru, antu ukaigua bawatuka. Ii, na kauli imwe itwitikiria. So, it is not about MCAs. It is not even about the Meru leadership itongeretwe ni MPs betu, senator, women rep and MPs. It is about bura Mumiru akuthithirua na ura Miru yitithitue. So, ukia kwithirwa Miru nitite bwea, nuri kwithirwa na thina na Kawira. So, urenda kwinya ground iti amwe na gavana? Mantu yalugire. Ground saizi imeongea. Now, ukiuga ground ikwaria uu, Karuti. Na nkiuga uu uti uti bake. Uti uti bake, yes. Uti muntu uti bake, kinya muntu ura mui, kinya mworwani o ntura. Uti mbiti iti munyanya. Uti Kimiru kiu uti mbiti iti munyanya. Yes. Ibo nontu kinya 10 riria ritasaina. Ituritie ria mama. Kabare, by the way, now let's come to that. Ti 10, 60 ibasainite, ikenda, kenda bai bao na ni ontu batikwenda. Okay. Batu turi antu ba Miru. Mea thina ii, Bwana Martin, kinya riria turaragia mantu tukauga Buuri yetherua, yetherua. Kinya waita Buuri iu, mantu jau utibi birakarika, utibi birathithua. Ti cancer center irathithua. Yeah. Ti industrial park iranjiria. Ti aggregation center iranjirua. Ti waste management project iranjirua. Inteto ira nkathithia, nkathithia. Na kinya ira akwa nathithitie, uti ciathithitie. Ni ira Kiraitu ana kuthithia. Ni mantu jaria Kiraitu atiire. Ni thoko ira Kiraitu atiire iciawita atia akurura. Ipikipiki ira Kiraitu atiire iciakuthanania. So, kinya MCA ba, either bara bakua ibaronka, kana bara batironka. Uti mwanya, bonthe ibabati kwacia ako. Aci uti wina tangible development yomba kwonania. Riu nkuuria atiri, Karuti, MCA ba kenda iba kiama kiku? Igembe North, na ara mbumite, yeah, twina bathatu, batira saina, let this ikinyira antu ba Igembe North. Bara tutumire beta uri tu represent. Batikwigua uria mwananchi akuua, baithithia buria bakwigua nibuo bo bongwa bendekia kuthithia. Twina MCA bathatu kuuma Igembe North, kwina MCA umwe nominated kuuma Maua, bau batira saina. Bau i four. Bau ibana. One of our MCA wa kiama ketu, bwana, umwe o kiama ketu, na arari nja. Na we acoka asaina. So, baba batiere batira saina, ibanana. Bau bangi ntiramea nunu nau, lakini Igembe South, kwina nominated MCA umwe, nwe nakumea favors iria ethiritwe akienjoy kiri office of the governor kuma araukuma, lakini nwe ruthingo ene irwandiki menemene tekeli. Uu atina bahati inya no gwolotwa. Na kiama kiku? Uu, kiama kia Mbas. Uu atina bahati, uu akabwithwa bia kubua. Baba bangi bathatu, at the right time, itwiyite ubwira nu nau. Lakini ancokeria MCA wa Mwathi nkatho, thank you. Nontu bakwia, no miringa signature inene. Ikua uni ngwitikanire na uria mbere ingiri kua. Thank you, bwana Nkunja. Nkunja etana thirikari iri wa Kiongo, no wa wingwikira kuma Igembe North. So, Nkunja na Mutungi, nkubucokeria nkatho imbingi mono. Thank you, nontu bwa witikire the plight. So, in short, ya antu ba Meru. So, in short, in short, kankua bau bangi bathatu, batira China. Antu ibakumenya iwolire ko, okay, exactly. Ibukumenya antu benu batira China, na bau nibo batiendete Meru itethuka. Bau nibo bengire cancer center. Wow. Bau nibo bakwinga drum. Bau nibo bakwenda mandabuti na mattress. Itwiyite kiri mantu iu ya, bau nibo bakwenda okolea. Itwiyite kiri mantu iu ya okolea na dam na whatever. But now, Karuti, katwiya, ni bibio biongwa biutuma all the leaders, including the MPs, the senator, the CS, Kiraitu Murungi, na babu opinion leaders, bua ngavana kakaana. Give us reasons. Okay, thank you very much. Governor Kawira Mwangaza, Bishop, arocinda iti kia ngavana, muntu o mbere ukara nthi nwe nthi kwawe, Senator Kathuri Murungi, Deputy Speaker Senate. Na kuma au, all the MPs and the women rep batuma laini, baimwira Okiti, twanjirie safari ya utethia antu ba Meru. Ntuku ya kwapishwa kwawe personally, indari Kinoru. MP umwe aki, no utari ku na nari na apology. Nari kuraya. But the rest, na kinya Linturi uria ucindirwe nwe, Kiraitu aki uteyire. Lakini the rest bonthe, ibari au bakira Madam Governor, let's move together. But as time went, Madam Governor isolate herself kuma kiri atongeria bangi. Let me tell you, President Ruto atita Igembe Central kwa Dan Kiilia, atimwirite neeyite Igembe Central, reka nabo Dan Kiilia athurwe na kiama kia Jubilee, but at the end of the day, neeyire ki thirikari. Atiumba gukira eta kwa Tim Wanyonyi wa ODM, atimwirite kana the protocol itimenyethetie MP wa ntura iu imbiyite. Kawira endaa all the credit, all the praise and everything. It's all about Kawira. John Paul etaromba mbecha cia Nyambene level 5, Kawira akeya iuni. John Paul etaromba stadium ya Maua, akawiwa akianine kitorombere, Kawira ya akawi iuni. Utibio Kawira enda muntu ungi accredited, erwa ibwathithirie ona nona nona. Kawira athane MCAs the 10 million ira cia ward fund. Atireka MCA uyu oya mbasari aeria iwe gutuika i MCA uraeanite mbasari ii, barabara ii ni MCA, na kwi barabara ira cia, iwe ura kwina mbecha itiawa national government na ara kureru, ibingi cia agriculture na ibingi cia barabara. Kwi mbecha itiawa ofisine ngavana, ira ngavana we wengwa ejikia akauga, project ii nei, nei, wi ndeya ndaa antu ba ntura ii. Na kwi project ira MCA babatere kwithwa bakiya bakathithia na ward fund. Kawira atiba that room. Kinya ku launch kirasi kia ECD. But nagwira ki president na ibo bakumanage the 10 million? Ki, where? MCA umwe neye au atiri, ndiraewa 10 million, ndiraua ni ciethia ona, nona, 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 na ndireta ndarura. Umwe. Uroronkete bunene piu. Kiambi Ngaruni neye yabwire. Nontu igo kaana kala ka mbere kaonka bubweya piu. Neye yabwire. Na kabako the last born ka Meru County. Kala karere wonka. Nako keya kabwire kithaa 10 million ciako karaciona. So, what I'm saying, the reason why Madam Governor akwenda wikaikwa rutere kenda Meru yita na mbere, kai nyumere ira yitawa mbiti ekilithia. Atiritaniria ngui na any other person. Ukea kwithwa akuremwa kuritaniria ngui na reverend, antu baturiri mauta beli, no bathatu Bishop Kiambi Atheru, antu bathatu batongeretie county, bathomete Bibilia kuuma Genesis mwanka Revelation, lakini bautirwe utongeria county ii, batwatanithia, batwonya godliness in leadership. Gutwika riria muntu onokia akaroroma kuromba iti, kwatijawa kugerwa riria antu ba, riria bishop atongeretie, ni kwaitirwa ona nona nona. Kawira akurea kuthiata barabara ya Mutava Musimi, the bishop. Akurea kuthiata barabara ya Bishop Oginde, ura uri chairman wa EACC, akurea kuthiata iu atwonyia mbicha that riria antu ba Murungu bautongeria antu ibawiragua. So, simply biria biutuma Kawira erwa akaanua ti bingi, ni mismanagement of the office, that is office abuse, misappropriation of resources, inequality in distribution of resources, na kurumanga atongeria bangi. Utiumba kuroma uruma from, nate, kankwire Bwana Martin. Nompere ritwa ria Martin. Oh, sorry, Mutembei. Let me tell you. Yeah. Uwe as a man, ukaura mwekuru mbere, o beli, o bathatu, o bana, o batano, mwanka 10 ukinga. Ti ngekuru mbi, iu uwe nto murume mui. Aja nate antu 10 bonthe bomba kwithwa bekumatuka. How comes Kawira atiwatanira na other clergy people, bishops bangi, na atumirie bangi, na ma evangelist, na ma apostles? Kawira does not sit down with them. The elected leaders betu ba Meru County Assembly bathithitie buboya mono, ibonete kwina thina wa mbere, na barauga ka tuthirie thina ii, lakini aratethwa ni antu fulani. MPs atina ngwataniro nabo. Opinion leaders ya ba Kiraitu atina ngui nabo. CS atina ngui nio ni Katero na Imwamba. Nandi ri, you want to mean kiri Meru ii yonthe ikari wikari, muntu uria utheri and the saint of this Meru i Kawira Mwangaza aki? It's not possible. No, kiri rutere rwa Facebook, kwina muntu witwa Kenneth Muriuki Mkombozi, ariwe NOPEU is an ODM party. In addition, it is a village political party formed by a group of political brokers and cartels. For stability and peace to be in Meru, these village political parties must be dissolved and join UDA. Kwina Haruna Bwana ni executive wa kiama kia BAS, ariuga kethia nchamba yetu, Evangelist Frank Karuti Junior, he is very eloquent, very astute, putting as it is, mantu charuruku. Asante sana, Mheshimiwa Haruna Bwana. Ringi acoka akauga, acokeria ukua mantu ya kiama kia NOPEU ni village party, amwira, "You are lying in a very naive way, Mukai. NOPEU is an independent party, legally registered and operating under ORPP. Tell the king she is naked, but it is good you make such comments so that you seem that you are working." Kwina Diana Dia Kawaida, "Good morning, salimia Karuti Junior. Frank is a true leader. His articulation of issues is on top. He is too wise. Kawira and the kingdom must fall." Right. Bwana Kaua kakaana Karuti bere. Thank you. Mkombozi, etherwa aro praise mama na murumani umwe mono. Atwire kuruma kirima ngucine. They are not of the same level. Batikinyaniria, atiumba gwi compare na Kirima Ngucine kinya anini. Kirima Ngucine has been the pastor, has been the reverend, has been the chancellor wa kanisa cia AIPCA ndene ya Kenya yonthe. Lakini Mkombozi uu kwandika au atura o muruma, he has no moral authority to question anybody. NOPEU political party, i kiama kitaa cia align na kitaa sign any agreement, any coalition with any other party. Kiari kiama independent wou, na ibo nontu ukwona, riria twauire baatu tukuuma naara ki usupport Azimio, tweire Mpala na turaukuma ki Kenya Kwanza, na twendelee u support the government of the day. So, NOPEU party ita sign any coalition na Azimio kana Kenya Kwanza. Lakini baatu itwa cia alignire na Kenya Kwanza, na tugo tukaritaniria ngui na Kenya Kwanza. Ntikwenda umove kiri kiama u, inkuthikirite somewhere, economic advisor wa Governor Kawira, Mheshimiwa Gideon Kimathi, augire thina, ariuga thina iria iri Meru, it is not about mwananchi. It is about few political leaders baria bakubangira 2027, na nyama iria bengene nio ti nyama ingi, ni nyama ya 2027, na a request president ethire akidissolve ciama bionthe biria bie Meru, abiikire kiri UDA gituike kiama kimwe, kenda gutuika all other parties, that is BAS, that is PNU, that is NOPEU, and kwi kingi ndatia kweri? Biu biama biria biu bie Meru. Awa biu bionthe president abati ubi dissolve, kigaa kiama kimwe kia UDA, kenda baba kuringa ituma Meru aa, baitwa mauru. With or without party, gutirio Mumeru akoona thina iri Meru aria akwaria. It is unconstitutional. Itaumire mantu ya one party, yetawa atia? One party state. One party state. Yes. Ita ria kanu irathirire. Today, tutiumba ku dictate. Utiumba ku dictate ra Kenya that no mwanka twithe twina kiama kimwe. It is our democratic right ku associate na party iria tukwenda. Bora itu support the government of the day. But our party leader said our president 2027 will be somewhere, William Ruto. 2032 twakinya au, tukariria. Lakini our party ikethwa i field candidate from MCA mwanka wita governor. Lakini twaya mantuine ya, mantu ya u support the government of the day, the president, batu kiama kietu yau kiri ikiwete president baru na kitisaina coalition. Ai tukie tukieta kiri independent wou, NOPEU party. So with or without party, with or without party. Kinya gikabunjwa ruari, but who has powers kunanga ciama biria bionthe bie Kenya? Uyu ukua, ende, you see, thina ya Kawira bibi umurake na political advisors bati kumenya na berekerete. Indi Kimathi knows very well, kwina Ford Kenya nara, kwina Jubilee aa, kwina GNU ya Mwangi Kiunjuri, kwina kiama kia Mwangi wa Iria, kwina kiama kia Muturi, DP. Biama bibingi utheri biria bi ndene ya Mount Kenya East and Mount Kenya. Kwina kiama kia Kiraitu Henry, uu wari senator wa Embu. Nandi ri, rirogo wa biama bia Meru bibunjo ri, birunwa, ketha ti mbasi, akithe nau ari. Me antu bamwe bati ncune. Bai bara baora chui Jesu, bakare ucoka gucokia nkatho. Kimathi, ukinya kuria akinyite inya kwonwa i Kawira. It is all about Kiraitu. Minus Kiraitu, Kimathi is nowhere. Nandi antu bamwe ibara bati ncune, na indi ibirua bwana amwire oro etarite nthenge, aite ki mukuru. Na batere. Wow. Bakuthwa rwi bonthe baitite. Na Kimathi knows the right. Na akumenya buboya muno. Woi ketha nukuririkana twi na we a, ndakwirire Madam Governor Kawira, uti kinya MCA umwe winwe. Kinya umwe. Kabaithite rungu aa batethua. Bona bi bakwenda. Nonto abenderetie threat, abenderie obwa, muntu akiakuroma akauga ti Kawira. Next Sunday, ogoleri kwawe, akathi wakinywa, akarumwa, muntu, bonthe baraitha rungu. Ndamwira, we are working with the MCAs, kinya aita na chena bwa akare ombitikia. The information ira twaria nacio, na kinya ira tukuthanua narua, iriuma obicine ndene. Twara liquor board mbeca ikuritwa, tutirawa nungi ni muntu uri obicine. Twara mbeca cia revenue ikuritwa, tutirawa nungi ni antu bari obicine. Today as we are talking, antu bara bonthe casual laborers, my brother. Antu bara bonthe bandiki na contract, babaingi. I was talking with someone, akirira mwana ukio ai university, engi, na akenda umucoke cukuru atila buru. Why? Yeah. Atita bankine, ationa kinya ka advancement, ationa ka loan ka ucoke mwana cukuru. Nimbi, bara bonthe bandiki na contract. Kawira narere ku renew contract cio. So, Frank, bonthe. Frank, now that ukuwa governor ni kena advisors bati umutethia. Yes. Governor ena legal advisor, ena political advisor, ena economic advisor, and all other advisors. Ka gavana atithikira advisors ba, kana ni advisors ba batina capability ya kwira gavana, ibo twitite u kana ibo county ibati wita u? Indi uyu kwa advise president amwira avunje biama bia Meru ri, na ate ati kwa advise Madam Governor? Amwira narete sanity in Meru. Na akare nthi na atongeria bangi twatanithie Meru. Bia kwa advise ariona thina e Kawira i biama. Ati kumea thina e Kawira i mwananchi. Ati kumea thina e Kawira i muntu ura o Mitungu ward. Urawita akura kibao kia Kiraitu kia thoko, akanjiria kubwithia kiake, ambara na wanwa uraguria thoko. Muntu wina thina na Kawira i muntu ura o Muthara. Ura thoko etiire yathithua i Munya, miaka 5 ethiri, eta kwa Ministry ya Agriculture yana mbeca ingi ongele bwithua, Kawira acoka abera atiri, "Iwe inkubwithia thoko ira." Muntu ura wina thina na Kawira nura o thoko ere Makutano ira nene Kiraitu atiroka. Ira Kawira akurongwa akawa nwe wokete. Muntu wina thina na Kawira nuyu ukwona na kuthithia storage ya ikwachi ya 46 million, akaua i county ikuthithua na ina grip ikuthithia. Nandi wolele kiri mantu jaria jonthe ja kuthithua na mantu jaria jokarika Meru, antu bakauga it is all about leaders, ibo bena mpara, anga ibo bena iu, anga ibo batikunyira. Apana. I Mumiru ainyilika. I mubiashara ura munene. Ura wina utiri eke inene, utiri inene. Ikwenda kuyua i muntu umite South Sudan. Ikwenda kuyua i muntu umite New York. Lakini olele what is happening in Meru, akawa ntiumire kuinvest in Meru. For the last one year, Madam Governor, ne yatwire ni investors bana beyite, bakeya Meru, bakainvest kuo. Utiri ukwenda. Yesterday I was talking with a very prominent person wina factory ewe ya Meru, atura kwendia into US, kuna, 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 ku, lakini because of the insecurity ya antu bara bendekia kwiya, kuinvest a Meru, batikumiria ni governor does not sit with investors. Investor akiakwiya akathanwa na PA kana security owe. Where on earth? Wona investor eyite, antu aba bakara nthi na ngavana berana, ibo tukathithia uu na uu na uu, kwatuika ni mwaro ina the PA kana security akerwa akare nthi nwe. Kwina muntu witawa Mzalendo, mutongeri wa mantu ya climate change, wina organization yitawa Structure. Yes. Bena bantu erwaki. Mzalendo ari ya kurwa ni ba Gladys Wanga, ba Wavinya Ndeti, bari nwa New York last week. Bai na ara bakera Mzalendo, "Twate njara, ututethie, tutethue ni antu ba." Uyu wetu ationa kaanya ka wita muntu yo Mzalendo, bakara nthi nwe, amurie, "Na atia tumba utethia antu ba Meru? Na atia tumba kuthithia tutethie antu betu?" So we have brains, twina antu ba maana, twina ba Muthaura, ambassador, twina ba Kiraitu, twina antu bangi babaingi, lakini Kawira nontu ariona antu baya as if they are political brokers. Atiumirie ukara nthi nabo nthi, arenda utumira TV ewe kwonia antu ba Meru babu, na thikiria. Muria akiaragia arauga, "Antu ba thina nkia, kuri nkia itweterete twitocitethia." I want to tell them, Meru tutina nkia. Meru witu kwenda ni sustainable development yumba utethia antu betu. Irwe tukwenda kenda turima aruo. Ibarabara imbea kenda muntu uria urimaga tithine aturi into biawe na arabitithia. Ibarabara tukwenda iria cia kore kenda muntu uria urimaa na ara nthambiro. I am telling you the truth. Barabara cietu cia rutere rura ikathithua. Na rui rukenjwa na ara, I am telling you the truth, turithia Meru na tukarithia East Africa bia kuria. Nontu bia kuria biu biuma Rwanda na ara. Lakini riria waturetera mandrabuti, uturetere muringiti, uturetere ng'ombe imwe, imbi utethia bio Mumiru? Kawira erwa na akare nthi tuthithie plan ya uria tumba utethia Meru, atikwenda. The other day, ndamwona ena bishops ba Meru, lakini tu abetite, beti ba, kenda babanga maromba yara mwekuru president ya ukari kwiya, of which ntamea kethira akatiririe kana kwina no fununu eyite, cia utira, kwina fununu cia utira. Mucemanio jura jutari jwa Kawira, jwari jwa mwekuru wa president, na noe wetite mabishop ba Meru. Kawira aikurungama mbere ya mabishops and reverends, abere, "Imbinjite mbwau 34 iria ikunyua ndene ya Meru. Imbinjite ndamu inya. Ndenda confirmira Meru, i ndamu iriku inya enjite ndene ya Meru? I mbwau 34 enjite ni iriku ikunyua?" Abere barabara ithano, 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 every ward ira nthithitie, antu ba Kegwa ibanthigiritie, bwina barabara ithano. Antu ba Nathu ibanthigiritie, bena barabara ithano. Antu ba Nyanki East bena barabara ithano. Antu ba Mwanganthia bena barabara ithano. Antu ba Mitungu, kwenu ikwenji barabara ithano, i Madam Governor. So, rimwe rira tukwaria Bwana Mutembei, tutina ndo na Madam Governor. Araitire ki ECDE, nderwa ikombe ibi print bia kunyua ucuru. Acoka amwana thiringi 400, 400. Ikombe bi print bia bi print. Bi print yo. Bi print Kawira Mwangaza. Really? Biana ba ECDE bia kunyua ucuru. Acoka amwana 400, 400. The best thing that Madam Governor akithithia, kaicokeria na iria riria Kiraitu abaretaira. Mwana akathana chwake be yake, akanyua ucuru etite. Ache 400 ya, iyo ya kwenda murui. 400 ya, ya kwenda nku. 400 ya, ya kwenda rui. 400 ya, ya kwenda murui. Uthani mwarimu thiringi 400. Na economy iria iriku narua iria tukwaria. Ukiotala ntuku 62 iria baria ndene term, divide by 400 i ciringi 6. Ciringi 6 kinya waita Mutindwa, kinya waita Maua, utiona ucuru bwa thiringi 6. So, Madam Governor aithithia mantu yawe wengwa without consulting, atikuuria, atikwenda kureta other leaders on board baraniria, atikwenda ukara nthi na MPs ba Meru na MCAs ba Meru baraniria berana twenda tutethania uu na uu na uu na uu kenda tureta development. The only thing, kelele, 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 kutheta, kutheta, which is wrong. Iyo Meru yatiritie u, my brother. Kwina lot of messages ikwe ao. Kwina Purity. Purity ni former director wa communication ndene ya last government. Aduria atiri, what sustainable development Kawira had done when Mpuru and the likes campaigned for him? What has she done for 5 years? They elected her on Okolea manifesto. They saw gumboots and mattresses, wakaona maji. They brought the problems to Meru. Na ibauire sorry. On behalf of Mpuru Aburi, itauire sorry. Na arauga ataichie ndu nietire atia? Airo Kimiru kiu kiawe ntiumba, lakini akiriria njara arauga nkua sorry ndekere ya Amiru. Na Amiru barekere Mpuru. Kimiru kiuga ntaichi ni onkerie ndu. Yes, that is it. We, Mwitho kuma Kangeta, ariwa, Bwana Edward, muono nkethirie brother Karuti. Asante sana, Mwitho, ntumirie kuyo kinya na through the Facebook. Still kwina ntumiri, kwina muntu witwa Mutuma Aremi akauga, "Kethio kiongozi Karuti sana, for the purpose of Meru, this woman must go." Cecily Kiero akauga, "Kawira must go so that Meru people can get sustainable development. We are tired of blanket and gumboots." Gwantai Joshua akauga, "Ukelenka muntu ko kaka na Karuti, hatuwezi endelea na umaskini wa okolea. Meanwhile, QR, my incoming super governor, ichi Reverend Mutuma Ntwethinkia." Kiria ki Junior akauga, "Kawira must go, Karuti usitishwe na yeyote, sisi wa Meru tuko nyuma yenu." Mishak Lee Makara akauga, "Good morning, Bwana Mutembei. Dissolving small political parties is killing democracy in our nation. We need more parties. Kama inawezekana, we should have even 20 political parties in Meru. This will help us grow." Anthony B Hamilton akauga, "Choma Ndagara aende nyumbani kabisa na speed ya 500 kilometers per hour." Kwina Robin Murimi akauga, "Kawira is just a mere pretender. She must be impeached for Meru to be great. When I saw Meru, immediately they voted for a woman. A woman cannot feed a man. So already we are lost as Merians." Ni Robin Kibiti kuma ntere cia Nairobi. Kwina Victor Mutetheka wa, "Good morning, Bwana Mutembei, salimia Big Brother Frank wa Meru, waambiwe ukweli. Our party is a national party, NOPEU will have many candidates in Kenya. Kawira, NOPEU." George Gitonga akauga, "In First Samuel chapter 15, verse 11, God was so annoyed and he regretted why he appointed Saul as a king. To me, I regret I voted for mama gaka na utisore." Pius Kinoti, "Mimi naitwa Kinoti Karaure, waambie ukweli. Mama, kiburi chake kimpeleke nyumbani." James Karumanthi, MCA, alishindwa, alikuwa amesimama na chama cha Muturi, ndio maana Rahim alimkataa. Yeye anasema mama tosha, lakini anamkalia kwa mfuko. Ni James Goneno Makuili. Alright, na kwina Logan Daya akauga, "Wewe uko Meru ya Tanzania ama Meru ya Kenya?" Kwi muntu ucokeria, arimwira, "Sababu unakaa stranger, umesikiza ground kweli, unajua raia wasukumi drama queen kuenda nyumbani." Message cingi sana. I will not read all of them. Katucoke kiri rwari ruu, Bwana Karuti. Now that MCAs bonthe ibetikaniritie and the other leaders elected na nominated ibetikiritie, governor must go. Governor believes niwe wina vision ya Meru. Na vision ya mama ariwa babwi kabo kwenda kworwa kiroto kiawe kia Okolea, na iki itumi kinya CS Kindiki arambanire Okolea tiawe now namicoketie mashinani. Why you people, you have a problem na Okolea ya Governor Kawira? Nontu maybe yo niyo maybe mubangire jwawe jwa kurita ngui ndene ya Meru. You see, Bwana Mutembei, tutathurite Kawira yo tuthithirie Okolea. Okay. Kawira has said severally that Okolea ni kanisa ewe na ithiritwe ikithithwa ni mukuru wawe, Kawe Murega. Kawira nae Murega nafasi athithie Okolea ciawe. Tutina thina nabu. Kawira na concentrate na mandate. You see, Kawira kakuitha Meru metho na Okolea, aitua busy for nothing, akara kwi bia kuthithia na uti bia kuthithia. Uti bia athithitie Karama ward. Na ati akathithia kenda antu ba Karama baigua Kawira neya nturene ntuku cionthe. Kageya kuringa rwimbo Karama Sunday, abere nkuya na ngambuti na nkuya na miringiti, antu ba Karama bauge Kawira ni governor on ground. Governor on ground aketha siasa na 14 billion. You see, you cannot, like antu ba Riaki, where nara turari na mathiko ero, utiumba ku exchange project ya 1.5 million na muringiti na mattress. You cannot. Utiumba kwiya, ukwibwa ndaitari bayanire 14 days bagoma. Why? Insurance cover yo, kwi ndaitari bariite for 10 years, from 2020 mwanka narua, batona insurance cover. Barita ngui Meru General, Kanyakine, Nyambene, na mwanka narua batona insurance cover. Ukuibwa advertisement ethirire kwandika mandaitari itina budget. Ukuibwa bandikite barua imwe, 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 barua 17. Bakiuragia kanya bakara nthi na ngavana. Berana uria mantu ya health sector ibatere gwitithua up to date. Ngavana ataba otu. Arimu ba ECD na kiama kiao kia utongeria, kuma ngavana aramutongeria, bakuria audience nwe more than seven times, mwanka narua atakoloma na antu baba ba ECD. Arimu ba ECD batikwandikwa. Ana ba ECD for the last one year batakunda kalia, batakunda ucuru. Ana ba ECD for the last one year, uti kirasi kiathithua, uti kirasi kia renovatwa. Now, muntu uria ukua Madam Governor aturetere ukolea. Ita Maua Nyambene, I wish no wite ku inya ukario mamluki, kana ukario muntu wa kawaida tu. Wite Nyambene, my brother, wite maternity. Maternity ya Nyambene. And I wish then me antu baa ba Nyambene ka batiumirie bwitikirie bukuma na kamera, bwita Nyambene. I was there on Saturday. My brother, ndetire Nyambene last week. Mwathani mukuji. Ndethira ekuru bara be maternity bamamanirite, ekuru bathatu atandene kamwe. Nkoria ndi wokwokolea ri, utita na mattress ii ukaendi Nyambene, bakaara inya nthi bakamama. The room is congested, the room has no mattresses, the room has no enough beds. Na nakwokolea. Wamwona nturene na arakiokolea, ala muntu akainywa itandene, at the end of the day, akadeliver mwana utio. Na nakwokolea. Hii yetu hapa level 5, Meru General, kuri itanda bitena mattress. Kuinyana, and at the end of the day, ngavana uria ukwokolea atiumba kwita kwokolea, au kwina achie bona kwa kumama. Sasa ni okolea gani? So, Karuti, kwokolea muntu wina ara mucii utiaitwe, na kwokolea muntu umami cibitari ri, nuriku ukubwa kwokolewa? So, Karuti, kiri mantu iu ya cibitari weta, uwa kwina cancer center ya reproposed wa kontere cia Riaki na Arora. Nethamirwe, na kinya yo etogwa inya nau. Netogwa, right? Nkithikira Dennis akiaria, wa chair wa KMPDU, ariuga atiri, ariuga kinya cancer center iriri level 5 ao, it's not operational. Indaktari umwe wikuo, the rest specialist ibetire, iyambi cibitari basi bukwenda kinya nara, ukiakuthira kinya i mutindo ao, i muntu umwe wikuo. Ibo ntoto kuuga atiri, mantu na governance, mantu na leadership iyi ya utongeria bwa Meru, mantu na management of resources and distribution of resources, mantu na kubangania uria mantu yabatere kwithwa yaikarika ndene ya Meru County, yatiumbika Kawira ai ngavana o Meru. Ni anga tukareterwa mbandi o Meru i president uria wari Nairobi, kana MCA batuthirangiria na haraka. Deputy oyete, aurie deputy ungi wamwatia ngui. Why? Because ngavana uria ukeya akaa CEC powers cia kurita ngui pasipo na kwithwa bakia intimidated, eti ki briefing, no mwanka buya bwikirite suti cia black na tai ntune. I briefing ingari botuthithiria. For what? Intimidation iu ni erite antu ba. Intimidation iu ni erite county. Everybody is intimidated. Kinya muntu wa matatu njirene ari intimidated. Kinya muntu wa bikibiki intimidated. Kinya kanju bara bai njirene, kabakurira ritho rimwe untu turu. Uti wi thiringi, batiri awa, baria bale, bati thiringi, my brother. Na michara iu itiri awa every month. Itakibo, I wish you can know. Ui beya ngarine na nyuma na urungu tugaria baeta. Antu bau ibainyi, my brother. I am telling you the truth. For the county of Meru, yeta na mbere, Kawira must go. Uti ungi. Uti ungi. Uti ungi. So, no cited something, wauga kwina mismanagement ya resources cia county Meru. How is the governor mismanaging the county resources? You see, when you become the, you see, mama governor i manipulator. How? Uti untu CEC finance Kathono athithia Kawira ate apendete signature, kana Mwaroina, ka PA, ka Nchamba Mbithi. Is it a family affair? Bau nibo the big five. Utibo CEC o trade athithia without Madam Governor appending the signature. Ura kuumba kwithirwa kwi kabarabara kathuki, Minister o road akeerwa kwi kabarabara kathukia na kuri antu beeyirite aka safari kinya ka muntu twina mathiko, authorize ngari itura, itimea kuthithua uu. Indi iria barabara atwithukirite naara Igembe North, antu betu barathwa. CEC umwe aringirwa thimu, erwa kwa heshima kubwa itu twakwelenga, turombangira ambulance, antu baa betu batethue. I am telling you the truth. CEC ationa power ya kwira CEC ungi, tutethie na ambulance antu betu ibokua. Ariwa no amwari nende muka imbetererete. Ka mbetererete. Ureria minister etererete, no karingaringite na atigwirwa ukuma, etererete mwarine. County iria ongoca uu na Kimiru. Au nyumba ya Kimiru. So, Frank, kwina chief officers, kwina directors, kwina CEC, kwina other officers. You want to tell me, antu baa bonthe ni ceremonial, and ni ontu bakuria mucara, I'm telling you this, my brother. We have some of them who are very competent. Antu bakumenya imbi bio bakuthithia, lakini batithithia because of the pressure and intimidation. Batithithia. We have people like uyu uratwire kwa finance. Iitira Munya, iitira Kiraitu, no aratwire ki finance. Araritirwa aretwa utewa naara kithakene. When someone like Mrs Nkubito, ura wari chief officer and director wa ECDE, whatever. Imuchiari, koridorene, no ungi uria in acting capacity. Ugu ati nguine, na nakuria muchara jwa director. Mwekuru Ntweru aki, director, aira muchara o director. Umunene, lakini naari Kaguru, utibia kwethia. Ungi aretwa ekwa au. Mantu jaria nthero kwigua Meru ii acting capacity, acting, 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 antu zaidi ya 11 acting. Indi thina iria iri yo, ka mama ngavana athanirwe kintu atikumenya. Iya ukerwa wita ukamunta tucinda na uti ndaitari. Ukathanwa kintu utikweleanwa nakio, ukathiria antu. Ibo nto ukona aturetere speed ya 500. Ni ikworwa mandaitari, ni ikworwa ariti ngui ba county, ni ikworwa maminista, iu nio thina. Na ika nkwire, I wish Madam Governor can hear me. Ndamwire ati na MCAs ibokombora na baeta ibetire. Madam Governor bira akuthithia, aithithia nteto urathithagia ki Baite Fellowship. Ntikwenda ku criticize kanisa ewe. Lakini burathithagia kanisene e Baite Fellowship. Ibu akwenda kuthithia Meru. Ibu akwenda mea nkwire. Yeah. Every church must have a chairperson, must have a secretary, must have a treasurer for their accountability purposes. Na ucoke return. Kinya kanisa nithithagia return. But to make matter worse, mantu jaria Madam Governor akuthithia ndene e Meru, ndena inya bishops ba Meru beja bamutetheria anini. Kethira nwonere maromba ya arombere Sunday ya kulaani antu, bishop acoka oya mauta wengwa okiria arombera. Acoka athania pastor, amwira, "Nturira." Aturia maru, bishop amama na nda, aturirwa mauta ni pastor. So urenda kunya kanisene, reka aigwithie kila kitu. It is not biblical. Someone said, "Rivers does not flow to the streams, but the streams flows to the river." Bishop atemea kwenda manake pastor amuturire mauta. Pastor no aturirwa mauta ni bishop. And someone said also, "The lesser cannot bless the greater. The greater blesses the lesser." Nandi, madam uyu, wawitithia Meru emitithie na kithiori kitikwelewa, Kimiru, kiu kithaka. Uni, my father is a pastor. Kinya aitu agenda okua, ntimurigirira njara. Ndimwira, "Father, in the name of Jesus, get healed." It is, ni ukwachia nthoni. Iyo mwawete, we weta kurigirira pastor oku njara, kana baba enu, kana mami enu. It's not. Mami enu abati kurigirira njara ikurombaira uwe, you are his son. We mutano we akurombera, kura boya my son. Lakini bishop, kwoya mauta okiria uru, Bishop Imuru aiku, ka Bishop Mwenda Tharuja, ka Bishop Steve Gitirime, ka Bishop Inyingi, ambiriire atulire maru, araturwa mauta i pastor ke junior. It's in order. It's not in order. That's what I mean. Wow. It is not in order. Kuu Meru, ikarukwa eri nene tukiuga twina bishop, Atongerete Meru, no. Fair enough. Ikuthuki na ikuthuki. Ntumiri ciaku, Mutegeri, kiri Facebook, kwina Cicely Kiero arua, mwenye analeta kisirani yote Meru ni Kawira na Baichu, in the name of Okolea. Imagine, sijawahi kuona bishop anatukanana kama Kawira, anaita MCAs mbirwa. Huyu mama ana heshima, aende nyumbani. The other day, aliambia DG aende kwa bibi yake, amempatia DG mapresha mpaka amekuwa mgonjwa. Kawira apende asipende, lazima aende nyumbani, ana heshima. Kwina Turibo P Tosh akauga, "Hello, bwana Mutembei, salimia Karuti na umsho, itwakundirie njogu marwa." Okay. Moses Kin Mwiti akauga, ari ntere cia Thika, "Mama should go for Meru to be great again." Mwesh Mcheuzi akauga, "Selfish interest from our leader as from Meru, Kawira is going nowhere." Provi Kamenchwa akauga, "Second, Karuti Junior, Okolea is a gimmick or essential to blindfold poor masses." Tush akauga, "The drama queen does not in any way demonstrate accountability, leadership, integrity and stewardship. Where will we use gumboots? We have no water for farming." Kwina Naomi Kendi akauga, ari ntere cia Tubaitwe Kiongo, "Hakika, Frank anaongea ukweli. Last week nilikuwa Maua General Hospital maternity, aki nilipata wamama wamelala watatu kwa kitanda moja, hadi unapata hata wengine wamepoteza watoto. Kwa hayo yote, mama must go." Na Willy Mwiti akauga, "Karuti, unaonea Kawira ama ni ukweli unasema?" Ruru ko kuonela Kawira kana ko kwaria uma? Brother, wi ntionela Kawira, kithaa kwenu nukwi na Meru General, ita kuo wone guti na itanda bikwana, ita Nyambene, withire ekuru ba mami cibitari bathatu, na they are expectant, na kinya muntu atharimwa akana, ati kinya nwiji kinya antu ibaenithacia bwana Mati, bwana Mutembei. Na ati muntu omba kutharimwa akana, ungi akatharimwa akana, baekwa in the same bed. Umwe omba kwithwa onere kaana through CS, ungi omba kwithwa onere kaana Normal. Normal. Yambira muntu uria natapakarianire itandene kimwe. Umwe ina great pain, ungi tuyu ana umu inya, na ni itandene kimwe. My brother, ntikwonera Kawira. Ita cibitari enu, ita cibitari e Karama. Karama au wone kithaa ina ndawa. Ita cibitari e Muro Mutua. Ita cibitari e Mutuati. Ita Nthambiro. Ita Mitunguu. Kenda witikia tutikwonera Kawira. So, ita barabara cienu mbere ni ana ibui. So, uncle, what is this, Bwana Frank? Yes. Last year, ni kwari na uchamba bunene bwa MCA baina na bo it's about time Kawira aane. At the end of the day, Kawira netire Senate, na Senate yamucokia. Now, the same MCAs bari out guns blazing, barua Kawira kakaana. What if gavana aikwe Senate, MCAs bari umwimpichia acoke Meru, kana Senate imwinge ete koti acokwe? Babu buria atongeria with all this braveness, biongo bienu bwabie kana ugeakuthira Kawira a survive what all people you are planning? Ankwire. Kawira ti mbiti utongeria. Of course not. Kawira ti nyumo cia kithaka iita utongeria. Ni antu baba Imiru, baba kwandika message iu. Ni antu bana ibo bandika, bauga Kawira anafanya, Kawira nakuthurite rwi kwetu itukunyua, Kawira natwogerete market kwetu, Kawira natuthithiritie bu nabo, ibana ibo bakiandika. But all of them bariuga Kawira must go for sanity to be restored in Meru. For the glory of Meru, icoka, Kawira must go. Tutina thina na madam uyu. Nika Maua town, mwanka narua, ngekuru iri mwine. Na bo utuku itona, antu a kwenderia ea. Kantu kuno thoko ba Mutindwa, hawkers, bandu up to date, utibwi arabatethia. Kantu bakurira, reaki ba ukua iwachua. Kantu bakurira, inyonte rui, bara baumite Igembe ria North, na ara nchiariri kutiona muro kinya yumwe. Still, kwina thina e rui. Kantu bakurira ibarabara. Kantu bakurira nontu ana batikwona bo baritana cukuru, nontu Kawira atikuthithia ura ECD batere kuthithirua. So, Kawira achokwa isanitie yeta utongeria au. 10 MPs, senator, women rep, they are the representatives of the people. Woni ntiumba wita kwaria parliament. U warache nteto ciakwa ira nkwenda ciarua i Mheshimiwa Julius Taitumu, na no warairie antu ba Igembe North. Rani kile akarire ba Central. Rindikiri akariria ba Buuri, Kirima akariria ba Imenti Central. Uri yo utongeria bariku? Na baa bangi bonthe, the representative of the people, ibarianite awe. MCAs betu bathithirie buboya muno. Barauga Kawira ni incompetent. Kawira atitethia Meru. Na barona Gachagua na president bareta barauga mama uu na atethue. Katubere. Bwa eya Nairobi ringi, bukio tucogerie Kawira. Ibarie no Nairobi. Kawira neta agogole antu ba Kirinyaga na Mandrabuti. Ibo barimaa mwea, ibo bakurima mucere. Batwi twa Mandrabuti twita kurema yo ii. Na thaa ii, Mandrabuti na turetaire mweri jwa 11 mburene nara, na mweri jwa 4 nara. Babeta utwira ng'ombe batwire. Lakini mantu a kuokoleana na Miringiti, naite Pokoti, naite Maasai Land nara, naite Turukana. Antu bara bamwe ibo batona mattress. Lakini uti Mwembe utona mattress. Kawira nareka uturongocia. Mwembe inya aturarukire atua mayani kilo 5. Mwembe atiria mweri atona ngiri. Mwembe rukiri itundu kimwe utua kimwe i thiringi 300. Uti Mwembe wita kuria Shekina, alafu ethwa akimama nthi Muringiti. So Mwembe ibi akwenda? Angukwira, ti Mwembe aki. Mumiru wenthe aari, I am telling you the truth. Twite Buuri, umbonye muntu umamaira mweka. Ka ndwara. Ndwara ciarekere kumamira karaya muno. Antu beo bwana. Where? Where? Antu beo be in extreme poverty. Site one. Umbire Tigania East. Mukuru ng'ania amamaira ndwara, na nachiere nthaga nari na yeye na biagu. Site one. Intura ire irikwira poor. Poor, buru. Antu au gutiona MCA, antu au gutiona mukuru o ntura, antu au gutiona pastor, ukwona kwi muntu umamaira ndwara, na i mukuru tumba umutethia. Umbwe. Batiura. But Frank, now, with all this said and done, ndwei ni e Nyambene, ndwei ni e Mwembe, kana ndwei ni entire Meru? No, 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 no. Ndote Munyambene kana Mutiani kana Mumiru kana Mwimenti kana ndwei ni e muntu wenthe o Miru. Ndwei ni muntu wa Imenti North urothithiritwe injustice i Kawira. Ndwei ni muntu wa South Imenti urothithiritwe injustice i Kawira. Aita nturene kwoo barongochia. Ndwei ni muntu wa Maua, ndwei ni muntu wa Buuri. Na ara Kawira auchiethi kaubokiria ai position arombete kia MP. Aumetine kii kingi. So, ndwete muntu o Nyambene. Kakwendi Munyambene ake ukwigua akiaria. Kakwendi Kalembe umite Nyambene. Kakwendi Mbiji umite Nyambene. Kakwendi Aliaji Mwendi umite Nyambene. Eh? No. Kakwendi Rindikiri MP o Kawira. Nata Rindikiri MP oku akuria nawe. Nata MCA baku bonthe bosaina signature ciaku akogaana. Kithaa nubui. Kawira is not good. So, to solve all the problems, to solve all the problems, antu ba Meru, na bukire Murungu, Kawira must go. Uti bingi. Ndawa e Meru, kwora. I Kawira, aane, na arikia kwana, baita TV, ni eingwe. Ah, why are you becoming personal? Ti personal. Baita TV ithithagia ira itawa radicalization. Urona radicalization iria ithithagua ni Al-Shabaab. Al-Shabaab amboya aita anditana kuthuka. Ambonye baba numwe na mama. Ndacoka nkang'era mama na baba for That is strong. No. For the Meru sanity, for the glory of Meru to return. Icoka, for the Meru glory to be restored. No mwanka TV cia Meru cionthe ibehave professionally. Wonanie taarifa ya Karuti, wonanie Raila na wonanie Ruto. Ti u brainwash antu na media is like a religion. Fair enough. Mbere ntakwa kanyua twa potential ntumiri chingire muno, na it will be fair. Ndara kuthoma some of them. Kwina Honorable Robert Mutuma, ariwo mkitaka kuona Meru ikiwaka moto, wacha Senate ama koti imrudishe, tunangoja sana. Heri mbinguni kuliko kuongozwa na uongozi wa huyu mama. We? Okay. Gilbert Mwiti Maingi akawa, "I'm just wondering where those who voted Kawira are today. Did we just vote as a joke? I think there's a big lesson to learn here. We and the capable leaders on the ballot. When I was small, there was a teacher who told us, ukothurania bia amwe, no ukabigeria kurikia gikaa number one." Is this the reflective of what we are witnessing in Meru? I think we must take some responsibility as we bang our drums and make noise, yet it is our doing. Jeremy Mwiria watching from Mombasa, akawa for Meru to prosper, Kawira must go. Thanks, Bwana Karuti, unaongea ukweli. Huyu mama should listen to your wisdom. Kwena Muscato Katelo akawa, in fact, huyu mama hata Okolea alifanya ya kwake, 'cause nilikuwa nikishindwa kama anakuanga na ng'ombe wamefanana. Kumbe alikuwa akipeana na anatumana usiku ng'ombe, anakujiwa ndio aende kupeana place ingine. Kwina Joseph Mung'athia akauga, Meru tunataka vijana wapewe kazi bwana, sio mabati moja au mbili. Kawira must go. Joakim Mugambi akauga, Karuti nakwaria uma, Kawira aende nyumbani. Asante sana. Na kwina Rita Kinanu Murianki akauga, God heal our beautiful county of Meru. Iboya, Parting shot, Rita Bwana Karuti. Murianki. Yes. Itukurombera Meru kuora. Na tukirombaira Meru kuora wou, Bibi atuma Meru iora. Mumeru wonthe arari, nokirire njara, arombere Kawira, na turombere Kawira ngui mbea. Na woni, wora ndaturire ndraua Kawira atikubua, woni nobuo ngatura nkiuga Kawira nakubua kwithirwa ari ambassador wa Okolea Kenya. Tumutume nthi yonthe aitethacia na ara kwina mobatu, nonto kinya twamurita ari ngavana wa Meru. Sandra kerere aritawa ya Okolea. Ikaura ng'ombe every Sunday. Ng'ombe ikethirwa iri au, mattress iri au, miringiti iri au, makobokobo iri au, na antu bakaewa mbeca na mabati. Kinya turita Kawira ethirwa ati ngavana o Meru, Sandra keu ni ani ya utethia antu betu o uu. Kwou antu betu ba Meru, turombereni Kawira. Mwathani amwete kiendete piu kia Okolea ambassador Kenya mzima, na inya East Africa, tumutume Sudan, South Sudan, Congo, na ara kwina thina, Okolee Kenya yonthe. That is my prayer. Kwou Murungu akaigua maromba yetu, na biria nkuua, ka nkuua tukirombera Meru sanity icoka, iturombere Madam Governor, nonto mweri jwa 11 Mwathani ai mbere, tukethirwa twina ngavana umuyaru, na twethirwa twina ngavana umuyaru, batwi twa propose Kawira ethwe ambassador wa Kenya yonthe, and that is my prayer. Thank you, Bwana Frank, nontu bukwona kanya kwarania na Kenya na Meru. Ni bwa mutege nontu bukwithirwa wina batu rukiro rwa rikiri mubango yoku. Kia nkuri, it's always a pleasure kwithirwa ndi na babwe. Kiri ntumiri cionthe, bara ntiromba kuthoma ntumiri cio na bara bonthe bagutwona no tu support rukiro rwa ri. Murungu abutharime sana, tukethira tumenyethia mantu mwanya mwanya uria wita na mbere kiri mitandao yetu ya Facebook, Twitter, Instagram, kiri nteto cietu cia thaa 7, 7:30 na 9:30. Uni mbetwa Mutembi Edward, ithira wina ntuku mbia. Thank you sana, Bwana Frank. Thank you, sir.